Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di punguanta. Dison ro hami bere sian tulangmu na dapdap Silahisabungan. I ma tutu i las roha ni berengku dison. Las ma roha ni tulangmuna na mangadopi i ma pesta pamasumasuon ni pahompunami on di apala tingki on. Jadi i hamu bere, sai tongtong ma hamu martangiang tu Debata, asa tongtong boi hamu mangihuthon sude angka pinomparmu. Songon na didokkon umpasa ma i, andor-andor alunka ma patua togu lombu. Saur matua ma hamu patogu-togu pahompu. I ma tutu. Di hamu pahompungku, i on ma ompungmuna na dapdap. Jadi dison do ro hami pasahathon ulos. Adong do tongoson sian ompungmuna Pasurabaya, songon i Partoba. Naung ompung Bering adong pasahathon. Jadi ia ompung, ompungku, songon hata ni natuatua mandok, tubu ma nene hara di tongatonga ni huta. Sai tubu ma hamu anak marpangkat jala boru mamora. Tubu ma hadosan di dolok ni Pitu Batu. Dison ro do hamu ompungmuna pasahathon ulos. Alai Debata do na mamasumasu hamu. I ma tutu. Sahat di Solo ma sahat tu bontean. Pasahaton nami ma ulos siganjang rambut tu hamu ompung, pahompungku. Sai sahat ma tu parhorasan, sahat tu panggabean. I ma tutu. Dua sama-sama profesi aparat negara, kepolisian negara. Pos do roha nami, nangkin nian dipatangi-tangi hami do hata ni bapa simatuam. Anggiat ma tutu mangan ma siantusan hamuna, hamu angka na sama-sama profesi. Holan on ma pangidoan nami, hata ni Tuhanta naung dijalo hamuna nangkin nian marhite-hite naposona. On ma baen hamuna pedomanmuna di tonga-tonga ni keluargamuna. Molo nunga hot hamuna di hata ni Tuhanta, na songon dia pe angka tantangan di angka tugas, patuduhon ni Amanta Debata do tu hamuna angka dalan na denggan na laho siulahononmuna. Asi ma antong roha ni Tuhan di angka tangiang nami ompungmuna tu joloan ni ari on. Sai hatop ma hamuna di lili ni andormuna. Asa anggiat antong martamba-tamba angka silas ni roha torop angka pinomparmuna, torop ma antong nang pinompar ni hami angka ompungmuna marga Simangunsong. Asa anggiat ma antong tubuan laklak, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu pahompungku baoa, pahompungku boru. Donganmuna antong saur matua. I ma tutu. Molo tung adong pe di hamu angka permasalahan di angka na marrumah tangga, angka bunga-bunga ma i, nga malo hamuna na laho menyelesaikan i. Alana hamuna angka bagian-bagian angka petugas do hamuna nuaeng. Dohonon nami ma songon hata ni natua-tua. Andor harirang ma inna antong peak di tonga ni onan. Molo tung adong pe angka permasalahan di hamuna, tondimuna ma antong masigomgoman, dagingmuna ma antong tung na so jadi sirang. I ma tutu. Jadi di las ni roha nami, diboan hami do angka ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Ganjang ma antong umurmuna, torop pinomparmuna tu joloan ni ari on. Asa anggiat antong martamba-tamba angka silas ni roha sitorop pinompar hamuna. Asa dohonon nami ma songon nidok ni situa-tua. Tintin na tinompa hodong na i lais ni ruma. Otik so sadia pe, manang songon dia pe na pinasahat ni hami, ompumuna holong nami, Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. I ma tutu. I ma hata nami sian bona tulang, suang songon i hula-hula na marhaha maranggi. I ma tutu. Sidok boti ma sian hami, mauliate. Di sudena i, ndang ala di gogomu, ala ni Debata do mangalehon pasu-pasu di hamu. Asa dapot ma songon hata ni natua-tua, tu sanggar ma amporik, tu luang ma satua, sinur ma pinahan, gabe ma angka na niulamuna. Asa pinantik hujur ma inna tu topi ni tapian, manang tu dia hamu angka pinompar nami, sai tusi ma hamu dapotan parsaulian. I ma tutu. Suang songon i ma tu pahompu nami. Dison ro do hami sian tulang rorobot ni bapa, mamboan ulos, ulos na hapal, ulos na ganjang dohot sitorop rambu. Asa ganjang ma angka umurmuna, jala torop pinomparmuna. Asa tubuan laklak ma hamu tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu tubuan boru, donganmu ma i laho saur matua. Ada pesan satu untuk pahompungku. Ini harus diperhatikan. Di zaman now sekarang ini, Sudah banyak alat-alat negara sekarang, istri polisi atau pejabat, suami pejabat. Pesan ompung di sini, jangan dibawakan dari luar pekerjaan ke rumah tangga. Itu pesan. Jangan berakting di rumah. Karena lebih tinggi pangkat si istri, selalu melawan sama suami. Jangan seperti itu. Tinggalkan itu jabatan di luar. Kalau di keluarga, apa tanggung jawab istri, apa tanggung jawab suami. Jadi songon i ma. Asi ma roha ni Tuhan, sai dipargogoi ma hamuna sude tu joloan ni ari on. Asa bintang ma na rumiris tu ombun na sumorop. Maranak ma hamu riris, marboru antong torop. I ma sian hami, boti ma. Jala kegantengan ni berengku, saya sangat antusias. Wah, iya. Bahwasanya memang, iya. Mungkin raja adat, mungkin buah panutan. Nah, tapi itulah prinsipnya. Dalihan na tolu, manat mardongan tubu, elek marboru, somba marhulahula. Amin. Kalian dua kan adalah aparat di pemerintahan. Andaikan kami mengurus SIM, oh, i do te. Jangan lagi ada masa tenggangnya, tapi bikinlah langsung menjadi seumur hidup. Hidup. Wah, au setuju do au si. Ketika kalian di profesi yang berbeda, di mana kami punya kasus, tapi pilih-pilih kasusnya, ya. Nah, itulah generalnya, itulah bahwa memang pada hari ini kalian sudah dinobatkan menjadi suami istri, maka kalian tidak terlepas daripada yang namanya sosial, yang namanya partuturon, yang namanya keluarga, itu pasti tetap diingat. Jadi, dohonon ma songon didok ni situatua. Nga didok angka dongan nangkin nian sabotulna. Alai jago do on. I Purbatua inna hatubuan ni singkoru. Begitu kalian sudah menikah, diberkati oleh Tuhan, dapotan pasupasu ma hamu, maranak ma hamu 13, marboru 15. Emma tutu. Selalu diingat hami. Diingat hami di hamu tulang ate. Gabe 26. Terkadang menyampaikan sesuatu, olo do rasa bosan, alai molo tabo tertera cara penyampaian, lak 2 jam pe, au sura hita sampe jam 9, apala sudah aku menyuruh. Iya, luar biasa. Bosik. Gabe. Gabe. Langsung dari, jadi umpasa ni situatua. Ada apa lagi, Tulang? Balitak pabagi. Oh, iya. Arimuna ma gabe, sude pomparan ni namboruku. Manang tu dia hamu dapotan parsaulian. Emma tutu. Anggo jagal ndang na boi be allangon nami. Alai sinamot i ma godang-godang lehon hamu tu hami. Gabe jala horas. Baen damang ma ala aparat do halak on na dua. Iya. Baen damang ma i ma lagu nga iboto ho i. Maju tak gentar do. Maju tak gentar. Alah, mars, iya. Lagu mars baen. Jadi, tung songon dia pe amang raja nami, di angka di panjalangon nami, uli jala las ma rohamuna raja nami. Boti ma hami. Emma tutu. Mose, di tulang i. Langsung dari aparat negara. Maju tak gentar membela yang benar. Maju serentak, tentu kita menang. Maju serentak, membusi menyerang. Maju serentak, tentu kita menang. Bergerak, bergerak, serentak, serentak, majulah, majulah, menang. Bergerak, bergerak, serentak, serentak, majulah, majulah, menang. Sekali lagi, maju tak gentar. Si Birong-birong. Maju tak gentar, membela yang benar. Maju serentak, tentu kita menang. Maju tak gentar, membela yang benar. Maju serentak, tentu kita menang. Bergerak, bergerak, serentak, serentak, majulah, majulah, menang. gentar, tak gentar, tak gentar, tak gentar. Majulah, majulah, menang. Langsung dirombak ya, ada si birong-birong tadi dari tok kami. Sambung hamu. Parlojong au, Tuhan. Parlojong do mangadu pahompu. Langsung na hatop i ma baen ya. Satu request lagi dari tok kami si birong-birong katanya ya. Habis itu nanti langsung kita ke rohani. Si birong-birong, si birong-birong, nang pe na birong na maon do dapot. Si birong-birong, si birong-birong, i do. Si birong-birong na maon do dapot. Laho do au, laho do au marbutet, tu Siantar do au marproyek. Laho do au, laho do au marbutet, tu Siantar do au marproyek. Si birong. Si birong-birong, si birong-birong, nang pe na birong na maol do dapot. Si birong-birong, si birong-birong, nang pe na birong na maol do dapot. Sidalianmu do laho marproyek, asa pajumpang do ho tu boru Torus. Sidalianmu do laho marproyek, asa pajumpang do ho tu boru Torus. Saonari tapasada ma rohanta marbutet, ho tu Sabang, au tu Lapo Tuak. Baik. Saonari tapasada ma rohanta marbutet, ho tu ladang, au tu Lapo Tuak. Si birong. Si birong-birong, si birong-birong, nang pe na birong na maol do dapot. Si birong-birong, si birong-birong, nang pe na birong na maol do dapot. Laho do au, laho do au marbutet, tu Siantar do au marproyek. Laho do au, laho do au marbutet, tu Siantar do au marproyek. Si birong. Ise songon au, sude do mananda au, sian kota Medan sahat tu Siantar. Porsea lagu Boti, Balige nang Tarutung, disi do kota parmeamanki. Jakarta dalan-dalanki, di Pulau Batam bisnissi, sai gabe tongkin do au tu luar kota. Sabar ma jo ho ito, lopai ma ho au, sotung didokkon ho au na lupa. Maklum ma jo ho ito, sibuk dope au, unang didokkon ho ginjang rohangku. So boi dope tarbahen au, di Pulau mandapothon ho, sotung curiga ho ito rahasia. Siantar men, Siantar men, anak Siantar do au ito, molo bicara tentang cinta, bos roham setia do au. Ai toho do. Siantar men, Siantar men, anak Siantar do au ito, rela berkorban demi cinta, ndang olo au mengingkar janji. Anak Medan ini, langsung Siantar ke Medan. Dari Siantar ke Medan ya. Oke. Digoyang, Toga Sinaga. Anak Medan, anak Medan, anak Medan do au kawan. Modal pergaulan do mangolu au. Tarlobi di penampilan, mancantik do au kawan. Sonang manang susah, happy do dia. Nang pe 21, solot di gonting kiri, siap bela kawan berpartisipasi. 378, santai ma jo disi. Ada harga diri mengantisipasi. Horas Medan. Horas. Pohon pinang tumbuh sendiri. Horas. Horas. Tumbuhlah menantang awan. Tangan di atas. One, two, three, ya. Horas, i do. Biar kambing di kampung sendiri. Horas. Pulau Batam. Anak Medan do au kawan. Anak Medan do au kawan. Pardolok Sanggul do au kawan. Pardolok Sanggul do au kawan. Partarutung do au kawan. Partarutung do au kawan. Parporsea do au kawan. Parporsea do au. Parsamosir. Silimbat, Silimbat. Parsilimbat do au kawan. Parsilimbat do au. Parsamosir. Samosir. Parsamosir do au kawan. Parsamosir do au kawan. Medan, Medan. Ai Parmedan do au kawan. Ai Parmedan do au kawan. Holan marjoget do huida, ndang adong ro laporan.